Huli oh. Dalawa. Dalawa pa. Master Joel. Kitang-kita oh. Panalok na kay Joel. Ito. Bagay mo na angatin kuya, lapat na. Ito kay Joel, panalok ko. Angatin. Lunok na lunok. Babaan nyo, baba. Uy, sige, sige. Lunok na lunok. Laki oh. Dalawa oh. Nice. Master Joel talaga ba? Laki. Joel. Laki oh. Buti na yung panalok. Hindi. Maganda naman ang tama eh. Mamamaya ko yan. 6 finger. Tsaka 4. Dinayo na ni Kuya Joel. Gagaling talaga ni Kuya Joel ah. Hindi oh. Matamba lang. Kaya idol kita eh. Lapad. Dami na mimiwas to. Oh. Descent ko sa GC na. May GC kami. Lapad pre oh. Kaya nga eh. Sir, sa baba nyo tanggalin sir, sa baba. Baka, ayun na, nakuha na pala. Ayun pre oh. Laki na ito. Si pare ko. Ito po. Oh. Nakawala. Asahan talaga yan ah.